Jesus. Ngibingelela egameni leliphakeme ligama lelinemandla kuwo onke amagama mhlambe labaphakamisako akikho ligama lelifana neligama laJesu, ligama lenkosi mayibongwe. Amen. Sitshela umntwana kaNkulunkulu asafakaze lwathi leligama ngisho nemimoya ati nemadimoni tinyanga konke kuyakhothama phasi kwaleli gama, ligama lenkosi malibongwe. Ngumntwana kaNkulunkulu isiwayilamlela kakhulu impilo yami kungamhla ngimile phambi kwenu nginganamahloni ngaleli vangeli ngoba leli vangeli laJesu lingemandla, ligama lenkosi malibongwe. Sanibonani bazalwane. Eredo yami ngathi ifuna kuba netimpawu tekuhisha baza kepha nje noma benginjalo sitawusho ukuthi hhayi kulamhla kushubile bazalwane. Amen bazalwane. Moshakele bazalwane lamhla ngoba besiphethe siphethe livangeli laJesu lelikhulula umuntu esonweni endlule abonane naNkulunkulu bonke abamemukela Jesu wabapha emandla ukuthi babe bantwana baNkulunkulu. Simemetela lokho nje ngoba sesiyawabona lamawashi ukuthi sakhekile. Haleluya. Haleluya. Singavakala bazalwane. Ngeke ngibe mde kakhulu ngiyawuzama nje ukuthi ngibambe isikhathi bazalwane. Haleluya. Ngiyacela lushaya i-keyboard ama-strings angishayele lamnandi kepha abe mancane lo msindo ungabi ngetulu kwalokukhuluma kwami, ligama lenkosi malibonga. uNkulunkulu ufuna ukukhuluma lamhla mhlambe singayi emakhaya. Sisetile lapha sitokhonta sihlabelele sakwenta konke kepha nyalo sesitawudla kudla kwemphefumulo, ligama lenkosi malibonga. Mina nje ngumfana wakhe nje ngiyakhuluma la ngiphume khona. Ngike ngacabanga kepha le nkulumo ngingayibeka kanjani, angimsa Moses mhlambe makathunywa, ligama lenkosi malibongwe. Ngayibuka inkulumo lena ibuka ngathi ishubile nkosi, kepha ngingayithini le nkulumo lena ifana nemuntu othunyiwe ukuthi asewuya lapha kuleli khaya la uyobika lokuthi bani sewushonile, bese uyacabanga kepha le nkulumo le ngingayicala ngithini, kepha ngalokuthi uthunyiwe utafuna ukukhuluma nabakuthume kona. Haleluya. Oh yes. Bazalwane nje ngokugijima bazalwane sawubuka nje amabhayibheli ethu emva kwaloko bese sifunda livi bese siyathandaza sikhuleka sibika emakhaya. Haleluya. Ngiyawucela bazalwane sivule emabhayibheli ethu nalamhlanje ngalokujwayelekile njengasemalangeni bazalwane. Sitawufunza nje sivule mhlambe uma khona iBhayibheli lakhe lelinamalaki 3 ngoba bathi kukhona amabhayibheli akhiwako kulesikhathi esiphila kiso emphiko Kristu amanye khanze ukuthi akanawo lamavesi. Haleluya. Ngitawufunza nje amavesi abe mabadlwana ngeke bengithi abe madze kakhulu. Malaki 3 uma khona iBhayibheli lakhe linaMalaki 3 phinde abuke lokuthi leli Bhayibheli lakhe linayo into verse 8 bazalwane. Sitawufunza nje kusuka ku verse 8 siyawuma ku 10. Haleluya. Labese mhlambe singathandaza, labese mhlambe sesingenana kuJobe, ngive Jobe bakhuluma ngaye tinceku kaNkulunkulu bese siyathandaza bazalwane. Haleluya. Uma khona lesatholile ngicela angifundzele kahle la kunema khona kulema point khona eme afunze nje kahle la kuthola afuna khona adonse khona adonse umoya awudonse kahle kuse le nkulumo lena ingonakali emkhathini wami nalolo fundzako ifike njengoba injalo. Haleluya. Umuntu angamebela yini uNkulunkulu? Akuvakali maka ngathi noma leredio yakho seyiphele emabhetrini. Umuntu angamebela yini uNkulunkulu? Noko niyangebela. Kodwa niyabuta nithi sikwebela njani? Ngekwelishumi nangeminikelo. Ningaphansi kwesicalekiso. Nonkhe ninesive, ngobe nichubeka nekungebela. Lethani konkhe kwelishumi endlini yengcebo, kuze kutewuba nekudla endlini yami. Simakadze utsi, Aseningilinge ngaloko nitawubona kutsi ngeke yini nginivulele emafasitelo asezulwini ekuphulula, nginiphululele tibusiso letinyenti, nize nehluleke kutfola indzawo leyenele yekutigcina. Cela uthandaze make. Liphilile Babe wetfu loyiNgcwele livi lakho Nkulunkulu. Babe wetfu lonemandla wonke ligcotshwe nguwe Simakadze ngegama likaJesu. Lilungele Babe kusakha nekusigcina. Lilungele Babe wetfu loyiNgcwele nekusicondzisa ngegama likaJesu Kristu. Lona Babe usite likukhanya endleleni yetfu. Babe wetfu lonemandla wonke umfana wakho Babe asatawulaba. Babe wetfu loyiNgcwele msite Babe egameni likaJesu umphakamise. Egameni likaJesu Kristu loyiNkosi, Babe wethu loyingcwele, sivule Babe tinhliziyo tetfu sihambele wena namanje Babe, sonde ngegama likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Shubile bazalwane. Siyajuluka hallelujah. Awubuke makhelwane wakhe kutsi akajulukile. Haleluya. Shubile bazalwane. Ngitawucela make kutsi ngicela kusebenta nawe make ngemvumo yakho lokuthi ngisachubeka kulesikhashana mhlawumbe ngisemela ngaphambili. Ngicela nje ungifundzele verse 8. Umuntfu angamebela yini Nkulunkulu? Noko niyangebela. Hallelujah. Kodvwa niyabuta nitsi, Sikwebela njani? Ngekwelishumi nangeminikelo. Mane mane. Sengathi kunembuto uthi umuntu angambela yini uNkulunkulu. Ngibuka ukuthi umlowe bako ngisho ekhaya akathandzeki. Uma nje kunemuntu lotaleke ekhaya mhlambe uyeba. Lo muntu akathandzeki ligama lenkosi malibonga. Ngifuna ukukhuluma ngekweba. Haleluya. Ngisho emangweni ngisho emsebentini lo muntu loyo akalasti. Uma lo muntu afuna umsebenzi bathi akabhale i-CV yakhe uma kungavela kule CV ukuthi uyeba ngiboni silala baqasha bangamthatha. Ligama lenkosi malibonga. Ey leli gama lelithi kweba. Eish limatima kakhulu bazalwane. Likabi libi. Ngisho eveni alifunakali. Ngisho endzaweni alifunakali. Ligama lenkosi malibonga. Kepha lapha ngathi kukhulunywa nebazalwane labathi mina Jesu ngamthatha uyinkosi nemsindzisi wempilo yami. Ligama lenkosi malibongwe. Kepha bayabuta umuntu ngathi uyabuta smart ukuthi umuntu angakemele bangamntshontshela uNkulunkulu. Uthi hayi bo niyangebela nina. Igama lenkosi malibongwe. Niyabutana ukuthi kepha uNkulunkulu ngambela kanjani. Ligama lenkosi malibongwe. Lithi ngekwelishumi nangekwemnikelo. Haleluya. Lithi yabona namhla kuvela indzaba lelikhulu. Sahlabelela konke siyahlabelela siyafakaza sigcoke kahle mhlambe sigcoke impahla edulile. Sigcokisele amafutha ladulile sendile nasenhloko tayela ledulile. Kepha nje uNkulunkulu makasibuka uthi nisigebengu. Igama lenkosi malibonga. Ligama lithi isigebengu, isigebengu asithandzeki bazalwane. Endlini yaNkulunkulu asifunakali kepha nje uNkulunkulu lamhla uyakhuluma. Ukhuluma nebantu bakhe ligama lenkosi malibonga. Uthi kodwa simnimbela kanjani uthi ngekwelishumi. Haleluya. Nangemnikelo ngicela lo amen abe angonzi lo amen lo bazalwane. Lo amen lona ngathi ufuna kubanjwa umkhuhlane noma mhlambe kunana kwesifo nalo sekokwe kwafika epha kuthiwa yini kho ngathi une COVID. Haleluya. Angabi ne COVID lo amen bazalwane. Namhla uNkulunkulu kunetinto lafuna kudenda empilweni yakho. Haleluya. Chubeka verse 9 make. Ningaphansi kwesiqalekiso. Ningaphansi kwesiqalekiso nonke ninesive. Ngobe nichubeka nekungebela. Haleluya. Ngibuka leli gama lelithi bonke abantu labangakhiphi kweshumi noma bangakhiphi kahle futhi neminikelo bangaphansi kwesicalekiso ligama lenkosi malibongwe. Ngibuka nje lapha singaphansi kwaleli thende. Ngibuka sicalekisi mabathi nje lapho umuntu waqalekiswa ungambuki lona noma akafunza kangakanani. Ngoba umuntu loqalekisiwe noma ngaba ne-degree noma ngaba nani kubuka ngathi kuhle kuye ngoba lithi ningaphansi ngoba into shothi uhamba ngaphansi kwanje ngoba sihleli ngaphansi kwaleli thende. Haleluya. Ngoba uthi sichubeka nekumebela uNkulunkulu ligama lenkosi malibonga. Sani kuyahedla makhelwane. Haleluya. Lithini ngaphansi kwesicalekiso? Ngibona ukuba ngaphansi uyahlabelela mhlawumbe ushaya isystem ungaphansi kwesicalekiso. Gqoke kahle ungaphansi kwesicalekiso. Mhlawumbe upraise team ungaphansi kwesicalekiso. Ligama lenkosi malibonga. Mhlawumbe ulunga lelibandla uphendukile kepha ungaphansi kwesicalekiso. Sizathu udla kweshumi kwaNkulunkulu ligama lenkosi malibonga. Lekweshumi mangubuka noma mhlambe ngekumbuleka kwami kubuka ukuthi mhlambe kweshumi noma ku-10 rand kwi-1 rand cani bonke ukulungisa abazalwane angathi noma ngisho kahle lokwelishumi kubuhlungu lokuthi athume umuntu athi ngikuphathisana imali naye ngicela kuyonika sibani hayi wena mhlawumbe kunika nami 50 rand sengikupha nami 10 rand bese udla nalo 50 rand walo muntu ingasafiki le mali ligama lenkosi malibonga uthi uNkulunkulu ngoba sidla kweshumi neminikelo asukhiphe ngendlela lefanele uthi singaphansi kwesicalekiso ninesibi ligama lenkosi malibonga tibuke impilo yakho angikwathi impilo yakho uthi ungaphansi kwesicalekiso kubuhlungu ukuba phansi kwesicalekiso bazalwane noma ungathini ungagqoka kahle noma ungatenda tintfo kahle babathe lo muntu hayi bathi ngesiswati hayi lo muntu mhlawumbe bamlwa noma wahunga lo muntu sizathu lelikhayalela laqalekiswa ligama lenkosi malibonge yathi kunebantu abaqalekiswe ngabanye abantu kepha nyalo sikhuluma uthi uNkulunkulu ningaphansi bonke abantu abangakhiphi kweshumi noma mhlawumbe umnikelo lo mnikelo sima ukhipha uve kuzabuka lenhlitiyo yakho igama lenkosi malibongwe uve uthintseka ngiloyo umnikelo ngalinye ilanga kunalo mnyamake uyanikela noma ke uyanikela ngisho ngathi Jesu umile la kunikelwa khona uyabuka bawoshula mhlawumbe lo babe bakunikela ngako lithi iBhayibheli wase uba nembuto singibani onikele kakhulu kubo bonke noma ke lithi iBhayibheli wanikela bengasendi yini angazi noma ngibeka kahle kepha bazalwane sitalungisana lo make usho si wakhipha senti into imali yakhe ekugcina uyabona la kweshumi kune guideline mawuhola 1000 uzothi 100 rand sodla lo 100 ungathenga nge 100 rand bazalwane yini lo ungayithenga nga 100 rand kude ngisho amaphoshini awathenga ligama lenkosi malibonga so udla nalo la 100 rand uhola 2000 udla lo 200 awathenge ama 2 kg noma ama 5 kg lamabili akaphumi ligama lenkosi malibonga uthosa kakhulu ngoba sitha siyahle ukuthi masifuna kunqoba umuntu sifuna simshaye kweshumi ngoba siyahle ukuthi kweshumi kulapho khona kunetinto tethu khona ligama lenkosi malibonga ngoba liyathi ukuthi umuntu losokolako empilweni akakhoni kumkhonda kahle uNkulunkulu ligama lenkosi malibonga sani ediyalima phela manje hey komile haleluya bazalwane ungathukuseli uNkulunkulu ukhuluma naye haleluya cela uqhubeke verse 10 manje Lethani konke kwelishumi endlini yengcebo kuze nitewuba nekudla kuze kutewuba nekudla endlini yami. Simakadze uthi aseningilinge ngaloko nitewubona ukuthi ngingeke yini nginivulele emafasitelo asezulwini ekuphulula nginifululele tibusiso letinyenti nize nehluleke kutfola indzawo leyenele yekutigcina. Haleluya. Namhla uNkulunkulu noma bekunjalo mhlambe bongakhiphi. Siletha ligama lenkosi malibonga. Ngoba uma ungalethi njengoba mhlambe impilo yakho uyidonsa kamatima mhlambe nemakhadi akho akasahlali kuwa angathi sahlalaphi noma sekufika ilanga le-payday awusajabuli nge-payday so igcina nje ngokuyibona nje ithi cinci emva kwalokhu uyibona iphela ligama lenkosi malibonga uze ukhone kuphila kudingana ukuthi uze uyoboleka Sathane ngiyamanje ukuthi uyabacindzetela abantu mangabuka isikhathi esiningi bazalwane abantu abadonsa kamatima empilweni bazalwane haleluya akusiyo imali phela uNkulunkulu ayifunako uthi lethani lapho uma uqhubeka nalombhalo uthi ngisho nokuphuma emasimini uyadinga kwelishumi ngabe ufuyi nobe yini kulethe endlini kaNkulunkulu kuze kutoba nekudla ligama lenkosi malibongwe nokweshumi lokhu awusithi noma inceke noma usithi libandla uthi sita wena ligama lenkosi malibongwe uthi ngilingeni ngako kuningi mhlambe tinto labalinga ngato bantu kepha uNkulunkulu lamhla uvela lokuthi uqela nimlinge ligama lenkosi malibongwe ngoba bekungethe kwakusita usinzisiwe isifani kepha impilo yakho uyidonsa matima donsa matima tinto hole ubethe mhlambe liswayi ligama lenkosi malibongwe ngisematima uthi nje ce mhla kabani bani uthi uyobuza eyi asengiphinde ngiyoboleka so unema-debts lapha nalapha awusakhoni futhi awusajabuli nalokuthi usuyasebenza sizathu sitha sicinzetele imali yawo lamhla bongwaba ngumuntu lotawujabula kulesimo usinkosi lamhla ngiyavuma njengoba ngalalalanga ngavuma ukuthi ngiyakumukela wena kepha lamhla ngiyaphenduka lamhla ngoba lehlangothi lekweshumi bazalwane lena imali yokuthi uNkulunkulu uyakhona kugayida ngayo ngisho imimoya nako konke titha tikhona ukugadla ngoba uNkulunkulu lena iprinciple ungaye ngangumuntu athe ya ngiyakubona ukuthi uNkulunkulu uyakubusisa ukwentela tinto ngibona wena mhlambe ibhasi lenkulu iyaqhamuka ayikho lento ligama lenkosi mali ukuthi uNkulunkulu namhla silese kweshumi simlinge ngoba kunetinto ukuthi ibusiso uNkulunkulu afuna kukwentela tona ligama lenkosi malibonge impilo yakho iyasisimba nawe uyayati angiyathi impilo yakho uyathi lokuthi ngidosa amatima ubathe uyabala masaqala inyanga noma usaqala umnyaka ubala ubhale phasi lokuthi kulo mnyaka lona ngifuna kwenta kwekuthi kepha uphele umnyaka mhlawumbe ungakhona usho kwenta lutho sitha siyathi lokuthi uma wena ungadzabula lamuhla kwente live laNkulunkulu ngoba lena iprinciple yaNkulunkulu emile lengeke iguquke noma ungathi usinzisiwe uyakholwa is fine ngoba utawu ezulwini kepha impilo yakho itawudonsa matima emhlabeni udonse matima ubathi awuyini ngalana ngalaba baphumelela sizathu nawethu asendeni live bazalwa ligama lenkosi malibonga besingahlabelela sikwende lo konke kepha lokweshumi usiNkulunkulu kuletheni ligama lenkosi malibonga uma mhlambe waye wakulethwa bese mhlambe uyabrika endleleni phenduka ngoba lesimo lesivele utawudonsa amatima kude kwakho ngisho mahedeni uNkulunkulu uyakufuna kweshumi lokho akushiwo sikwebazalwane kuphela ligama lenkosi malibonga ubobuka lokuthi nalaba ngakholwa kukhanze sebakhokha laba kukhokha khona kepha kukhanze into tabo tiyaqhuma bese uyatibutha sawu laba baqhuma kanje sizathu bakhipha kweshumi banikela ligama lenkosi malibonga haleluya Bengingafisa ukuthi mhlawumbe ngisanda ukuthandaza. Usinangu mina Nkosi. Impilo yami uyayathi. Dosa amatima mhlawumbe sebangethe neligama. Uthi hawu lona uholwa lami mhlawumbe mhlawumbe uthi uyoshona la alipheshe oluviki soyaboleka. Lokungashintsha lamuhla. Leti nkukhu letinato lethi shisha lebe ebaleni lakho. Angikwathi zini mhlambe lonako ekhaya. Fike sifo sicothule sizathu ngoba uNkulunkulu siletha kwe mathi ngi-10 siletha yini mathi ngi-20 letha timbili ligama lenkosi malibongwe uthi mina bese ngiyavikela uthi ngivikela ngisho emasimi ngisho nemfuyo yakho konke lokuthintsako ngetandla takho uma wena ukhipha kweshumi uthi Lomunye ingceke ukuthi umuntu longakhiphi kweshumi ufana nemuntu lodla imaster 900 uthi kulala yena. Igama lenkosi malibonga. Wena nokuthi wena uphile kanjena wena usudonse amadima empilweni udibulala wena. So lo munye mhlambe sebakutshele sona vele. Bakuvala imali yakho, wafika umuntu wampha imali, wahamba wayisebenta. Kungako wena vele usimawuphamba imali iphunyukele. Ligama lenkosi malibongwe. Bantu sebakutshelile ukuthi unavele kude, somane uyasebenza, bakusebenza kadzeni wena. Lo muntu udlala ngengqondo yakho. Uthi uNkulunkulu amthathethani nendlule ningilinge. Ligama lenkosi malibongwe. Lolonako ekhaya lakho kulethe uNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna ukukubusisa. Ligama lenkosi malibongwe. Ngaba mhlambe ngilokufuyiwe, ngaba ngilokulinyiwe, ngaba mhlambe lokusemele ngetandla takho, ngaba mhlambe kuliholo lakho kulethe kweshumi. Ligama lenkosi malibongwe. Impilo yakho lamhlabe ingakhululeka, sowuzune stress ngalesimo, uba sewuyakuzama kulunga, uba sekwende njani. Mhlambe bakunikile nokokufafata, base le business yakho lena uzicine uze tinto takho tikuqhumele kahle, unafuna ufafate lokho ukuzamile, mhlawumbe kwakungakusebenteli. Ligama lenkosi malibonke. Kepha lamhla uNkulunkulu sinenhlanhla, usilethani, ngoba uthi thine bonke labangakhiphi kweshumi baphasi kwesiqalekiso. Mangibosi noma uyahamba wena ufana uthi uphasi kwalelifu, uphasi kwalesambulelo sesiqaleke. Kepha lamhla bowungaphuma uguqule impilo yakho, uguqule mhlambe inhlitiyo yakho. Ligama lenkosi malibongo. Haleluya. Ngingasongi bazalwane, besingavuka sifunze nje Jobe kuqala, siyafunda nje livesi linye bese siyathandaza. Eveni lase-Usi kwakunendvodza libito layo kunguJobe. Le ndvodza yayimsulwa, ilungile futhi imesaba uNkulunkulu. Ikubalekela konke lokubi. Haleluya. Amen. Ngiyakuthandaza manje. uNkulunkulu asakhuluma la ukuthi lethani. Mhlambe nalamhla ungaphuma phasi kwalesicalekiso. Haleluya. Kepha phasi kwalesicalekiso lesi awukhishwa umuntu ngenkani, kepha utiphumela wena siwente livi laNkulunkulu. Haleluya. Kepha lo mbhalo esikhathi sakhuluma ngawo uthi eveni elithite kwakukhona lenye indvodza lethite lebenze imsulwa, ilungile futhi imesaba uNkulunkulu, yedlula futhi lapho ikubalekela konke lokubi. Haleluya. Nawe lamhlaba ungabaleka kulesimo lophasaso, bowungaphunyula ulingise Jobe. Ligama lenkosi malibongwe. Kepha lisilivi lapha encwadzini yasambulo, loyo nendlebe akeve lolokushiwoko umoya emabandleni. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu lamhla udzinga abantu abatawuphuma babaleke phasi kwalesicalekiso, ngoba lesimo silikhuna, kusilula, kepha kudzinga ukuthi uthathe isinqumo. Mhlambe sathana angakubalela ukuthi mhlambe le mali itawentani, lokho akukufunwe nathi sitha usayikhipha le mali, siyakubalela emalini, mhlambe entweni noma kuletho tintfo letingasitho tayo. Yabona sitha sifike sikhulume entweni lesingafaki isho sendi kizo, sizame ukucontrol, ngoba sizame ukukufuqela ekonini, ngoba siyakwazi ukuthi wena sifuna uphile madima. Ligama lenkosi malibonga. Lithi libhayibheli eveni lelithithe lase-Usi kwakukhona lenye indvodza injobe, imsula le ndvodza, ilungile le ndvodza. Haleluya. My God. Futhi le ndvodza lena yayikubalekela konke lokubi. Kusafika tinto leti isakhuluma livi laNkulunkulu manje, kuningi mhlambe sisa lesihlebela kona, kepha lamhla ngitshela ukuthi ngiyabaleka phasi kwalesicalekiso. Oh Jesus. Haleluya. My God. uNkulunkulu lamhla udzinga abantu batawubaleka, udzinga abantu batawuphunyula. Uthi umbhali, hey nine nonke lenisenkembeni, hambani ningemi, gijimani ningemi. Haleluya. My God. Udzinga abantu abatawuphunyula lapha kulesimo lokiso noma lophila kiso. Akukho umuntu otawukhokha kulesimo, utatikhokha wena. Haleluya. My God. Noma ungahlala uthi mina ngifuni ukuyikhipha. Kepha emadimoni atayitsatsa naboshayiloki wendlule nokuphila impilo lematima siyofika mhlabani bani leyo date lewatiwa nguwe udosa deki. Haleluya. Kepha uNkulunkulu lamhla ufuna ukukulamlela kulesimo. Haleluya. Jesus. uNkulunkulu ufuna ukukukhulula. uNkulunkulu lamhla ufuna ukukhulula abantu labatawuvuma se Nkosi, ngiyaphenduka namhla, ngiyaguquka, ngiguqulekela kuwe njengoba ngavuma nyelanga ukuthi uyinkosi yemsindzisi wempilo yami. Haleluya. My God. Uthi lamuhla bangaphansi bonke bengingadi Nkosi kuthi kungakhiphi kwelishumi, umlo ungakhiphi kwelishumi, impilo yami ngidonsa amatima. Ngiyayati, ngiyati kangcono Nkosi, konke lokuzamako ngibathi ngiyakuzama kuphelela endleleni, kepha lamhla ngive kahle Nkosi lokuthi sasilethe kwelishumi neminikelo endlini yakho, wendlule sikulinge ngoba wena uphethe tibusiso. Haleluya. uNkulunkulu lamhla ufuna kubusisa abantu namhla. Haleluya. My God. Sathi awuthandaza, vula inhlitiyo yakho uyivulele uNkulunkulu, baleke ulingise Jobe, ubalekele lesiqalekiso empilweni yakho. Haleluya. Sisasukumile asahlabela sibonisa lengoma lethi impilo yevangeli ingcwele ngcwele. Bazalwane, sisaphila kulomhlaba uNkulunkulu sibeke ngekusethemba, asendeni lokushiwo livi. Ngicela sisukumeni bazalwane, inceko yaNkulunkulu isatawuta ngaphambili kulo yavula inhlitiyo yakhe. Inkosi, namhla ngiyaguquka, ngiguqukela kuwe, ngiqulekala kuwe impilo yami. Ngisho ekhaya lami ngiyahlaseleka, ngisho emsebenzini ngiyahlaseleka, yonke imimoya ishintshana ngami, kepha lamhla uNkulunkulu ufuna ukukubiyela. Bengashintsha impilo yakho lamuhla, uqulele kuNkulunkulu, ubaleke ulingise Jobe. Haleluya. Sisahlabela lo mhlabeleli bazalwane, inceke kaNkulunkulu itawuta ngaphambili. Impilo yevangeli, impilo yesindiso, ingcwele, ingcwele, ingcwele for wethu impilo yevangeli, impilo yesindiso. Ngaphandle abangethule namhla emini, cela nje uphakamise tandla takho, uphakamisele yona inkosi yengatibulo, uphakamisele izulu uqobo lwayo, uphakamisele uJesu. Oh haleluya! Emehlo akho nambheke uJesu namhlanje emini, emini uJesu kutawulamlela umuntu, kutawukhulula umuntu. Khuluma lamagama namhla Jesu kokuthi namuhla bantu abakuphethe lamagama, ngithi namhlanje Jesu indzaba yokukhazuka noma-ke yekusuka etimisweni takhe. Oh haleluya! Bayibonga inkosi yakaTimolo. Haleluya, haleluya, haleluya! Uyakhuluma Jesu namhlanje bazalwane, ukhuluma ngendzaba yokukhazuka, wathi thine sisukile etimisweni takhe. My God. Uthi kodwa-ke siyabuyela, siyabuyela, siyabuyela kanjani? Haleluya! Uyayibheka le ndzaba lapha kuba lowo muntu bazalwane ngiyabakhona kunabantu uba babuta kuNkulunkulu ukuthi lokhu kungaze kwenteke kanjani. Haleluya! Bayibonga inkosi yakatimulo. Haleluya! Simile ke bazoqeda kugijima intombi yaNkulunkulu seyikhulumile bazalwane. Lakulo verse number 6 uthi mina Simakade angiguquki, ngako nani ngitukuba kaJakobe akabhujiswa. Kusukela esikhathini sabokhokho bethu nisukile etimisweni tami nangade natigcina. Buyelani kimi, nami ngiyawubuyela kini, kusho Simakade lo Msomali. Nikhona bazalwane? Haleluya! Kusho uNkulunkulu bazalwane, uthi kodwa niyabuta nithi pho singabuyela kanjani? Haleluya! Seyithintseke into kaNkulunkulu bazalwane lapha, emagama aNkulunkulu asabuta kunabantu ukuthi kodwa umuntu angabebela iSimakade. Haleluya! Uthi Simakade noko-ke ninebantu niyakebela. Haleluya! Bayibonga inkosi ibhayibheli, bayabuta nabantu bathi nisiwebela kanjani? Haleluya! Uthi ngiyakebela ngokweshumi nangakomnikelo. Haleluya! Uthi-ke ngaphansi kwesicalekiso lakabazakithakangithithe kafishane nendzaba layithi singephasi kwesicalekiso. Uma ngabe lentipho letisikatenti singayigcini nathi, ngoba lokhu bazalwane simiso saNkulunkulu, seyithinthile into kaNkulunkulu ukuthi noma awukholwa noma uyakholwa kufanele lokhu ukwente. Haleluya! Simiso saNkulunkulu. Haleluya! Kuthi-ke kodwa-ke ngaphasi kwesicalekiso. Oh haleluya! Kuyingoti-ke kuhamba uphile ungaphasi kwani bazalwane kwesicalekiso. Igama laJesu malibongwe. Haleluya! Uthi-ke uNkulunkulu lapha ungakhona kuphuma kulesicalekiso. Uthi ungaphuma kanjani? Uthi lethani konke kwelishumi endlini yengcebo. Haleluya! Nokuthi usizokwakhe uNkulunkulu uyadimanda nokuthi bazasiletheni kuye ngengani ndibayibonkoseketimulo kuze kuqabana njani kithi kunosuka nesicalekiso lesenti kwethu. Haleluya, haleluya! Asinkala thethu emini sengiyawuthandaza egameni likaJesu. Oh haleluya! Bayibonga inkosi yakaTimolo. Haleluya! Uyadonda ungaphansi kwesicalekiso lapho ngakubeka kafishane nithi kufanele ukuthi uyahamba, nawuhamba la kaNkulunkulu kwakho kunalokubekiwe nokuthi kungenta noma nini kukugcobe kukubulale. Oh haleluya! Lele indoda le emuva. Haleluya! Le indoda yake yaniketwa isigwebo, kwathiwa le ndoda kufanele ukuthi ihlale ingaqale inyakade kwanyana nebantu bangaqali bahambe kule ndzawo lekuyo. Yadonsa indoda iyawuhlala nje la le ndzawo le lebehleli kuyo, le ndoda yayilingene yona la ngetulu la kwabokhokwe akade uthi kawuthini umkholo omkhulu kade. Amen. Haleluya, bayibonga inkosi. Haleluya, amakhosi kalomlumlweni ngabita mzini, bayibonga inkosi engatimolo. Haleluya, amen, haleluya. Wabakhuluma lolokukhulu kade ukukhwa langetulu. Amen, haleluya, haleluya. Ukhubeka lunwele lwemlungu, yabala unwele, lunwele, kunwele ukhuba nalo, uboshwe nalo, ukhubelela intulu kwakune bebekubekela ngetulu kwakho kulokusathungwana nje loncane kanalo kakhulu, kubekwa ngetulu, ukhungeleke lokukhona etulu, ihleli lapho lendoda kwaba sigobo sakwathiwa nje yanyakada, kuyasabula, kuyasabuka lokwetulu, yanyakada nje, kuyasabuka, kuyafa. Haleluya, wawumubi kakhulu lomukhwa abazali lokubekela ngetulu. Amen, haleluya, bayibongoseke timulu. So le ndoda yahlala, abazalwane, yahlala esigwebo sayo, yayisele beyivamoya ngaphandle, ithi uNkulunkulu wami ngiyacela ungithethelele. Isele beyepha ukuthi khwasha khwasha ngaphandle lokuyakata, uthi nkosi yami ngicela ungithethelele. Nenendoda ukuthi yayati ukuthi kunesicalekiso lesicele etulu kwayo. Haleluya, kwabita nendoda, abazalwane, isidonse lesigwebo sayo kuze isuka ngaphasi kwesicalekiso. Yaphuma nendoda le seyakho siNkulunkulu ukhona. Haleluya, yaphuma seyibaqo siNkulunkulu njani ukhona. Namhla emini ngicela kuthandaza, abazalwane, ngikhulume namagama nani egameni lakwaseJesu Kristu, nesivumo nje phambi kwaNkulunkulu, wathi babe siyaphuma, wathi sichezukile etimisweni takho losimisele kona, siyakuvuma wathi sisukile kuto, kodwa namuhla siyavuma kubuyela. Haleluya, bangaki labathi namhlake ngiyavuma kubuyela esimisweni saSimakadze? Haleluya, bazalwane, lokhu yinto lebekuze uyiguqule lemiswe bani? uNkulunkulu. Haleluya, ifanana nekufa, ngoba nekufa ngeke uze uguqule, kufa nje into lenjani lekhona. Amen, ngaloko kuyawuqala nje kube njalo kokuthi nangabe uyabebela uNkulunkulu ungaphansi kwani? Kwesicalekiso, ngeke uze uguqule. Noma usuyavela uthandwa kakhulu kunjani, usebenza kakhulu ebandleni, wena ini kunjani, njengoba into kakhulu useyibalile, kodwa ngabe ungakhiphi noma-ke unganikeli, ngoba ebazalwane asikhulume indaba yomnikelo. Umnikelo uyaqhubela wena ukuthi ngikulesondo leli uyawunikela ngalokungakanani. Amen, uyakulungiselela ukuthandazela umnikelo wakho, uhambe uyawunikela ngawo. Amen, haleluya, awukutuma umnikelo ngoba uyayothi yini lesi simiso saNkulunkulu. Mhlawumbe mina ngikuthandaze, bazikuthandaza egameni lenkosi Jesu Kristu, sivalile amehlo ethu, sengithandaza egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngikuthandaza nebani namhlanje labathi namuhla ngiyabuyela endzaweni yami bese ngisukile, namuhla ngiyabuyela endzaweni yami bese ngikhweshile, ngisukile esimisweni saNkulunkulu. Kusukela namuhla sengivile livi laNkulunkulu ukuthi umuntu losuke esimisweni saNkulunkulu ungaphasi kwesicalekiso. Namuhla ngiyabuyela kulesimiso saNkulunkulu. Uma bekhona labasho njalo bayophakamisa tandla kanye nami egameni lenkosi Jesu Kristu, basi namuhla babe ngiyabuyela esimisweni sakho. Cela kuthandaza. Baba lothembekile, ngegama likaJesu Kristu ophakeme, siyalibonga Baba livi lakho, Nkulunkulu abantu okoleliphathisela kumntwana wakho Baba, wasalethule njengoba njalo Baba kithi, Nkulunkulu oyingcwele Baba, egameni likaJesu Kristu inkosi, siyabonga Nkulunkulu Nkosi, livi lakho linemandla Babe, liphilile Nkulunkulu, likhalipha kwendla inkemba Babe, likhalipha inhlangothi letimbili. Livi lakho Babe liyahlaba lehlukanise umkanja nemathambo. Livi lakho Babe liphakeme linemandla Babe, liyasiphula Babe thina abantu owona imisidari Babe, kumnyama imisidari yaseLebhanoni Babe, liyasiphula livi lakho nanamuhla Babe mini, Nkulunkulu lamandla onke, siyalomukela egameni likaJesu Kristu enkosi Babe wethu ingwele, sibonga bathi ukhulume kithi Babe, sikuve Babe ngelulwimi lwesilwatiko Babe loyingwele, ukhuluma nathi Babe, siyakupha Nkulunkulu namhlanje emini Babe, siyaphuma Nkulunkulu Babe bathi siyabuyela Babe kuwe Simakathe, siyabuyela Babe kuwe Nkulunkulu wethu ayingwele ngegama. Egameni likaJesu Kristu iNkosi, Baba thina amandla onke, siyabonga Baba Thwayingwele kwasekubuyeleni kwethu Baba, livi lakho lisemshini Babe Nkulunkulu namandla onke, Nkosi uyawuvikela imfuyo yethu, uyawuvikela konke losinike kona, uyakukuvikela Baba Thwayingwele ngegama likaJesu Kristu iNkosi. Baba sicela uyakusibusisa ekungeneni, usibusise nasekuphumeni Baba Thwayingwele. Ngiyathandaza ke ngalesi sikhathi, Nkosi moya wakho Babe akagcwalise kuthula Babe empilweni tethu Babe. Kulesi sikhathi sisavuma Baba Thwayingwele, sisenda lesivumo kuwe Babe, siyabuyela kuwe Babe Nkulunkulu omuhle ngegama likaJesu. Babe busisa umntwana wakho Babe loyingcwele emsebenzisile nalamhla emini ukuthi athule lo mlayeto Babe kithi Babe oyingcwele ngegama likaJesu Kristu iNkosi. Phakama ke Babe usengamele, sibantwana babe bakho, silibandla lakho, mana njalo Babe Nkulunkulu ube ngakithi ngegama likaJesu Kristu iNkosi. Babe siyabonga Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Sindana tethu bazalwane emini egameni likaJesu. Sesiyahamba siye emakhaya, bayibonge inkosi. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mayibonge inkosi engatimolo, amen. Haleluya. Siye emakhaya bazalwane. Ngicela ukuthi bazokukhumbula ukuthi ngalesithathu siyahlangana emthandazweni wethu wangalesithathu egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Siyahlangana egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Haleluya. Siyabonga nje ukuthi le nombolo yangalesithathu ibonakala iflama yini kakhulu kule nombolo yangelisonto, amen. Ngiyacela ukuthi inombolo yangelisonto ayikafuni kwehlula kule nombolo yangalesithathu. Ngiyacela ukuthi usaphuma manje, sihamba siye emakhaya. Haleluya. Hambani niyawushumayela bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Ngoba sonke thina la sibinto ukuthi sihambe sodla lo myalo waNkulunkulu ukuthi siyakwenta abantu babe bafundi baNkulunkulu. Haleluya. Sikhona egameni likaJesu Kristu. Amen. Haleluya. Sambeke bazalwane, ngiyakholwa ukuthi sisakwenta egameni likaJesu Kristu, siyawukhula ngetinombolo siphinde sikhule ngokukamoya, ngoba singakhula ngetinombolo uNkulunkulu angajabuli ngathi ezulwini. Amen. Haleluya. Sifika la, sifike sikhule ngokukamoya. Nikhona bazalwane? Haleluya. Mayibongo sekathimulu. Haleluya. So-ke siyamkela ke bazalwane, sibambe egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Praise team yami ngala ngendlela emsamo, siyacela ukuthi nisibambise kakhulu egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Haleluya. Nithandaze, nifune lokhu uNkulunkulu akafuna ukuthi kwenteke ebandleni. Tingoma tenu tonke kube kuleti tawutsinza libandla egameni likaJesu Kristu, amen. Lese umlayeto uyazi ukuthi usesemile unangembili. Haleluya. uNkulunkulu akwele ngoma nje akuhlupha ngayo ekhaya, letawuletha umlayeto ushumayele ngale ngoma ungalayini emsamo, sikubone sesikhathi tehla netiyebheda hayi kwesiyebhedani ngineshumayelo lelebandla sempilweni yakho uvase tingo awutendi kahle kazi wena uhlabela kona ukwehlisa kulamphamba kithi. Bayibonke sekatimolo. Haleluya, amen. Ngicela bazalwane kafishane sesekugcineni ukuthi siphakameni sibe ngetiyote ethu bazalwane. Siyadilungiselela ke bazalwane kafishane inyanga ya-Agasti le lapho la siba nenkonzo yethu esiba nayo kulo Agasti bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Siyadilungiselela ke, ayathi ke majaha la asicizele lendzawo nawo atilungiselela bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Siyalungisa bazalwane sonke egameni likaJesu Kristu, amen. Haleluya, amen. Haleluya. So ke ngiyakutaka to the praise team ukwazi ke mgqibelo khona kule iyawusebenzisa iyawusebenza nangikhona. Ngiyacela ukuthi nisaye emakhaya, nihambe nicele nilungise kahle emakhaya egameni likaJesu Kristu, amen. Haleluya, amen. Haleluya. Mayibonge inkosi. Haleluya, amen. Haleluya. So ke siyawucela ukuthi abantu ukuthi imali bazalwane babasekele bazalwane lapha nalapha egameni likaJesu Kristu, amen. Njengoba sekudzinga konke lokuye sikwendelwa nalokwa egameni likaJesu Kristu, amen. Siyaphuma ke ngemgcibelo bazalwane, kukhona basi. Cele khona sike sahamba ke nelibandla sabangala kombasheni. Amen, haleluya. Ku birthday yalomunye gogo khona bebakade bamlungisele abantu bakhe ibirthday lenkulu. Amen, haleluya. Sahamba ke nelibandla, abazalwane bamthumele ngomlayeto bandla lokuthi bayacela abazalwane ukuthi bahambe bayophetha umsebenzi wagogo ebasheni. Amen, haleluya, amen. So ke bathe bataba layisha abathwale bababekise kuleya ndzawo, phinde babuye la egameni lenkosi lethu Jesu Kristu. Amen, haleluya. Ngakuthi-ke ngicela kukwethula kini nonke lokuthi bataba baceliwe bazalwane, sibatawuphuma la libandla nebazalwane nato ukuthi bahambe ngalokhu kukhululekile baye embasheni khabo bayika. Amen, haleluya. Khabo bayeke kushone gogo wakhe bayika, bathi bazalwane konke yasikuyekelele kubo, batasithwala ngoba siye sibe nale nkinga esesikhathi sifise kuyawusita nokuthi ngabe singawenta njani. Amen. Sibe nenkinga lokhu ngoba lokhu kudzinga imali nakuqhuba nje kuhamba kudzinga nabo siphume ngemali. Amen, haleluya. Sengitsho kubazalwane bakithi ekhaya egameni likaJesu Kristu. Amen, haleluya. Ukuphuma sesiyokusita le kuzawuthi sibambise ekukulayisheni ngoba kuyesinza lokhu, akuhambi nje. Amen. So ke sitawuphuma ke bazalwane, nebazalwane labanye abangakhona bangahamba bazalwane egameni lenkosi. Amen. Ngiyawedlulisa lo mlayeto nekuthunywe kona bazalwane ingceku Manyika egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Wathi uyacela bazalwane, uyacela. Amen. Ungishayela njalo nje sengila ngita ngendlela, uyakhuluma amagama, uyacela uthi mfundisi siyacela nasekhaya sikumele konke nyalo. Ubatshelile ukuthi umsebenzi kufanele kube ngemigcibelo hhayi ngelisonto ngoba kukhula abazalwane babuye bayophethwa umsebenzi wagogo. Amen, haleluya. So mntu-ke bazalwane nakubo baphansi bala ngenhla ngithi angidlulise umlayeto egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen, haleluya. Bayibonga inkosi. Cela sivale emehlo kuyawuthandaza emini. Baba lengcwele, siyabonga egameni likaJesu Kristu, sibonga nakumusa wakho longaka, sibonga Babe naluthando lonalo Babe ngathi Nkulunkulu. Babe kawusiyekeli, kawushiyi Babe, uhlala Babe njalo ukhona unathi Babe egameni likaJesu Kristu enkosi. Nalamuhla Babe mini Nkulunkulu siyabonga Babe, sibonga Babe khona Nkulunkulu bakho Babe kulendzawo namhlanje, kholwa Babe nguwe kuze kwelesi sikhathi Nkulunkulu Babe uthola amandla onke sanawuphuma Baba lengcwele egameni likaJesu Kristu siye emakhaya, siyacela Baba egameni likaJesu kwathi sihole Baba wethu namandla onke, yiba nathi Baba egameni likaJesu Kristu kuko konke simakade ndibonakalishe emakhaya nesicela kuwo, liphakame Babe lakho ligama Babe libuse emakhaya nesicela kuwo Babe lengcwele, sibiyele Babe ngalo Babe wethu namandla onke ngegama likaJesu Kristu enkosi Babe wethu namandla onke, sihole Babe ube ngakithi Nkulunkulu othengwele, sithalaza amalanga lakalesithathu Babe lento Babe Nkulunkulu be sibusiso nalo empilweni yethu Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu enkosi Babe siyabonga Nkulunkulu wethu konke bangene bagula bayaphuma bayaphila, baphuma baphilile Babe ingcwele ngegama likaJesu Kristu enkosi Babe semukele amandla akho Babe semukela moya wakho nasemakhaya abahlala kuwo, moya wakho uyabusa Babe, bayaqhubeka Nkulunkulu, bayakukhonta, kuphila kuyenzeka emakhaya labahlala kuwo Babe ngegama likaJesu Kristu. Babe ingcwele siyabonga emini egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Bavala.